Malem na shakhangnarabi Climate Activist Licypriya Kangujam Panduna Hangba Wahang ama Directorate of Education, Government of NCT, New Delhi Class 12 English for Support Material da Yaorakle hairi. Hiram masiga mari lengna chahi nauribi Climate Activist asina extra thaglakpa post amada Grade 12 ke English examination ke topic da Delhi Government na mahake maming haplakle haina phongdorakpa galloinana madugidamak apenpa phongdorakle Licypriya ki maram amadi mahake maming ado class 12 ke English course support material ke wahang da yaurakibane class 12 ke examination ke creative writing skill ke section B ke question 4 da mark mari ke wahang oina Licypriya Kangujam ki matang da panba wahang ado yaubane wahang ado da yauriba wadol de Licypriya Kangujam ase chahi taramathoi khakta ngaidibi climate change ke matang da thabak tawribi Manipuri ke environmental activist amane nahakna manager ama oi haina khalaga Licypriya Kangujam bu Delhi ke WWF na sindra pangtokadaba annual eco symposium da lead speaker ama oina wahai yankairom sangba invitation ama draft to haina wahang hankibane Panbayabadi naha oiribi Licypriya Kangujam national amadi international ki thakta Malem ne ikai khumnariba award sing maru oina Dr. APJ Abdul Kalam Children's Award World Children Peace Prize India Peace Prize Pangkrabi Malem na shakhangnarabi climate activist amane